Nous l'avons attendu au coin de la rue des Archers. François a arrêté son cheval. Thomas l'a frappé à la jambe. Et moi, tais-toi! Oh, tais-toi. Tu me fais frémir. Tes yeux sortent de leurs orbites. Tout ton corps tremble. Et tu es pâle comme la mort. Tu es beau, hein? Tu es grand, comme la vengeance. Te voilà ici, toi, Lorenzaccio. Quand donc fermerez-vous votre porte à ce misérable? Ne savez-vous donc pas ce que c'est? Sans compter l'histoire de son duel avec Maurice. C'est bon, je sais tout cela. Si Lorenzo est ici, c'est que j'ai de bonnes raisons pour l'y recevoir. Des raisons pour recevoir cette canaille. Je pourrais bien en trouver une très bonne aussi, pour le faire sauter par les fenêtres. C'est bon! Paix! Dieu veuille que ton coup de ce soir n'est pas une mauvaise suite pour nous. Il faut commencer par te cacher. Me cacher? Et pourquoi me cacherais-je? En sorte que vous l'avez frappé à l'épaule. Dites-moi donc un peu. Non, mon père. Je ne me cacherai pas. L'insulte a été publique. Il nous l'a faite au milieu d'une place. Moi, je l'ai assommé au milieu d'une rue et il me convient demain matin de le raconter à toute la ville. Alors viens par ici, il faut que je te parle. Je ne peux pas ici, je suis bien reçu pour tout cela. Quand je mourrai, mon nez chanson porte mon cœur à ma maîtresse, qu'il envoie au diable la messe, la prêtraille, les oraisons. Les pleurs ne sont que de l'eau claire. Dis-lui qu'elle évente un tonneau, m'entonne un cœur sur ma bière. J'y répondrai du fond de mon tombeau. Dis-moi, Hongrois, que t'avais fait ce garçon que je t'ai vu bâtonner tantôt d'une si joyeuse manière? Ma foi, je ne saurais le dire. Ni lui non plus. Pourquoi? Est-ce qu'il est mort? Tout à l'heure, il me semblait qu'on l'enterrait. Quand mon Diogo frappe, il frappe ferme. Cela me plaît à dire. Je vous ai vu tuer un homme d'un seul coup, et plus d'une fois. J'étais donc gris. Oh, je suis en pointe de gaieté, tous mes moindres coups sont mortels. Qu'as-tu, petit? Est-ce que ta main te tremble? Rien, monseigneur. L'aise à votre Altesse. Cela avance-t-il? Êtes-vous satisfait, donc, protégé? Vous avez là une jolie côte de maille, mignon. Ça va être très léger, mais ça va être très chaud. En vérité, si elle me gênait, je n'en porterais pas. Mais c'est du fil d'acier. C'est léger comme de la soie. Très léger, mais très solide. Croyez-vous cela à l'épreuve du stylet? Assurément. Et votre habit est magnifique. Pourquoi posez-vous à moitié nu? Cette côte de maille aurait fait son effet pour votre portrait. Vous avez eu tort de l'enlever. C'est le peintre qui l'a voulu. Et où est ma guitare? Il faut que je fasse un second dessus à Giomo. Altesse, je n'en ferai pas davantage aujourd'hui. Que fait Lorenzo?
Le voilà en comptant poisson, devant le puits. Donne-moi mes habits. Où est ma cotte de maille? Je ne la trouve pas. J'ai beau chercher. Renzino la tenait là, il n'y a pas 5 minutes. Pas plus de côte de maille que sur ma main. Ça est impossible. Renzino la tenait là, sur ce sofa. Qu'as-tu donc fait de ma cotte? Nous ne pouvons plus la trouver. Ben, je l'ai remise où elle était, non? Ah non, je l'ai posée sur... Ah bah non. Ben, je ne sais pas. Mais j'ai retrouvé ma guitare. Bonsoir, madame la messe. Bonsoir. Dans le puits du jardin, apparemment. Car vous étiez penché dessus, tout à l'heure. Cracher dans un puits pour faire des ronds est mon plus grand bonheur. Après boire et dormir, je n'ai pas d'autre occupation. Là, cette Bonsoir, cotte se trouve perdue. Je l'ai portée 2 fois dans ma vie. Bonsoir, mais laissez, vos gens la trouveront. Que le diable t'emporte. C'est toi qui l'as égarée. Si j'étais duc de Florence, je m'occuperais d'autre chose que de mes côtes de maille. À propos, j'ai parlé de vous à la chère tante. Tout était au milieu. Elle donc un peu que je vous parle à l'oreille. Ça est singulier. La côte de maille est enlevée. On la retrouvera. Alexandre de Médicis. Regarde un peu comment on traite tes serviteurs. Les Strozzi m'ont assassiné. Lequel des Strozzi? Et pourquoi? Parce que j'ai dit que leur sœur était amoureuse de toi. Parce que j'ai dit que tu lui plaisais. J'ai reconnu Pierre et Thomas. Mais pas le troisième. Les meurtriers passeront la nuit en prison. J'en répondra demain matin. Maître, as-tu assez du jeu? Non! Crie plus fort. Tiens, par ceci. Oh! Tiens, misérable. Tiens, merde! Un assassin! On me tue! On me coupe la gorge! Meurs! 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 Infâme! Des cris plus forts, frappe donc des À pieds! moi, mes archers! Au secours! On me tue! Mort, Renzo de Infâme! Je te saignerai! Je te saignerai pour ça! Au cœur! Au cœur! Il est éventré! Ouvre les entrailles, crie donc! Crie donc! Tue donc! Ouvre les entrailles, mordons! Mordons! Coupons-le en morceaux! Mordons! Et mangeons-en dessus! Fouille dans la gorge! Fouille! Allez, roule! Roule! Ah, mordons! Mordons! Et mangeons! Tu as inventé un rude jeu, maître! Tu y vas en vrai tigre! Tu rugis comme une caverne pleine de panthères et de lions! Ah, jour de sang, jour de mes noces. Soleil, soleil, il y a longtemps que tu te meurs de soif. Tu es sec comme le plomb, soleil. Son sang t'enivrera. Ah, ma vengeance, qu'il y a longtemps que tes ongles poussent aux dents du golin. Il vous faut le crâne. Le crâne! Tu as fièvre?
Es-tu en délire? Lâche. Lâche. Tu peux si maigre. Les verres, les filles, les adieux sans fin. Les gamins écrivent sur le mur. Et ris, vieillard. Ris dans ton bonnet blanc. Tu ne vois pas que mes ongles poussent. Le crâne. Le crâne. Maître. Tu as un ennemi. Allons, maître, ce n'est pas la peine de tant te démener. On a des sentiments élevés ou on n'en a pas. Je n'oublierai jamais que tu m'as fait avoir une certaine grâce sans laquelle je serais loin. Maître, si tu as un ennemi, dis-le, je t'en débarrasserai. Ce n'est rien. Je te dis que mon seul plaisir est de faire peur à mes voisins. Tu as un ennemi, maître. Ne t'ai-je pas dû frapper du pied la terre et maudire le jour de ta naissance? N'ai-je pas des oreilles? Oh, tiens, crois-moi, tu maigris. Tu n'as plus le mot pour rire comme avant. Il n'y a rien de si mauvaise digestion qu'une bonne haine. Ton médecin est dans ma gaine. Laisse-moi te guérir. Ce médecin-là, t'as-tu jamais guéri, toi? 4 ou 5 fois. Oh, garçon. C'est une brave lame. Mais c'est là et tu verras. Tu as deviné mon mal. J'ai un ennemi. Mais pour lui, je ne servirai pas d'une lame qui est servie pour d'autres.